тӗлне пултӑр. Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ «Республика». Студире Регина Кубайкина пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ҫурт-йӗр хӑпартмалли блоксем тӑвакан завод, Шупашкарти аш-какай комбиначӗ, технопарк, микрорайонсене юсаса ҫӗнетесси тата ытти те. Васкавлӑ парӑмран хӑтӑлса юлнӑ укҫана республикӑна аталантарма ярӗҫ. Руль умӗнче те, пурнӑҫра та паттӑр. Юн сӗртӗнсе выртакан ӗҫтешне пулӑшнӑшӑн Алексей Никандрова йӗрке хуралҫисем тав ҫырӑвӗпе чысларӗҫ. Ял тӑрӑхӗнчи халӑх паянхи кун мӗн ӗҫлесе пурӑнать, унта мӗнлерех производствӑсем хута каяҫҫӗ? Ҫак ыйтусене Чӑваш Ен наци радиовӗн Ялтан яла кӑларӑмӗнче ҫутатакан аслӑ редактор Пӗтӗм Раҫҫейри конкурсра ҫӗнтернӗ. Инкек куҫа курӑнса килмест. Кӗтмен ҫӗртен мӑйран ҫӗҫӗпе чикме те пултараҫҫӗ. Ҫакӑн пек пӑтӑрмахлӑ лару-тӑру Шупашкар урамӗнчи юпа уйӑхӗн вуниккӗмӗшӗнче сиксе тухнӑ. Ҫынсене 43-мӗш маршрутпа турттаракан 23 ҫулхи водитель пӗр самантра пурнӑҫпа вилӗм хушшинче кӗрсе ӳкнӗ. Ҫичӗ сехет те 30 минутра Шупашкарти Фучик урамӗпе пыракан 43-мӗш маршрут автобусӗ ҫул варринчи кӗтмен ҫӗртен чарӑнса ларнӑ. Руль умӗнче Петр Николаев. Вӑл ҫынсене кӑларма пуҫланӑ. Унпа инкек пулса иртни видеора курӑнмасть. Ҫапах та хӗрлӗ куртка тӑхӑннӑ хӗрарӑм хӑйне ӑнланмалла мар тытни сисӗнет. Пӗрремӗш тухса каять, кӑшт вӑхӑт иртсен каялла килет. Ҫав Богдан остановкинче хӗрача мала ларчӗ. И эп тапранса кайрӑм. Заправка патне ҫитрӗм те хыҫалалла сдача пама ҫаврӑнтӑм. И резко хӗрарӑм чем чикрӗ мана. Эп укол турӗ Машина резко чарӑнтӑм та хӗрнелле. И хӗрарӑмӗ тухса кайрӗ. Хыҫран пыракан тепӗр маршрут транспорчӗ васкавлӑ чарӑннипе ҫеҫ 23 ҫулти каччӑ сывӑ юлнӑ. Раципе илтсе, то, что пулӑшу ыйтни ҫӗҫӗпе чикнӗ тесе хыҫҫӑнах пырса чарӑнса лартӑм. Машине мала ан кустӑр тесе хам машина мала пырса лартрӑм. Арҫын ҫухалса кайман, тӳрех васкавлӑ пулӑшу панӑ. Аптечка илме хӑй автобусне чупнӑ. Ҫав хушӑрах реанимобиль машинине чарнӑ. Ҫӗҫӗпе чикнӗ водителе республикӑри клиника больницине леҫнӗ. Операци тунӑ хыҫҫӑн ӑна реанимацирен ахаль палатӑна куҫарнӑ. Леша тепӗр вунӑ секундран ҫитрӗ те пулӑшрӗ. Пысӑк спасибо, конечно, Лешӑна пулӑшнӑшӑн. Вӑл Шупашкарти ҫул ҫинче инкек тухни ҫинчен республикӑра пурӑнакансем тӗрлӗ социаллӑ тетелте сӳтсе явнӑ. Пурте унта Алексея мухтаса чӑн-чӑн арҫын, паттӑр тесе пӗлтернӗ. Элӗк районӗнче ҫуралса ӳснӗ Алексей Никандров 13 ҫул руль умӗнче. Кунсерен ҫынсене турттарать. Паян ӑна паттӑрлӑхшӑн Шалти ӗҫсен министерствин Чӑваш Енри управленийӗнче общество канашӗн ятарлӑ паллипе, тав хучӗпе, парнепе, ҫӗнӗ видеорегистраторпа чысларӗҫ. Раҫҫей Следстви комитечӗн Чӑваш Енри следстви управленийӗн ӗҫченӗсем 28 ҫулти ашкӑнчӑклӑ шухӑшлӑ хӗрарӑм тӗлӗшпе уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Ӑна кӑҫалхи раштав уйӑхӗн 11-мӗшӗччен ирӗкрен хӑтарнӑ. Следстви малалла пырать. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Юлия Адюкова, Екатерина Шиверова, Сергей Емельянов, Павел Редков. Очень сожалею, хочу попросить прощения, если чем-то смогу, тем помогу. Кредит бюджетне республикӑра 2029 ҫулччен тӗпрен улӑштарӗҫ. Чӑваш Ен парламенчӗ кивҫен илессипе ҫыхӑннӑ хушма килӗшӗве ҫирӗплетрӗ. Ҫакӑнпа пӗрлех Патшалӑх Канашӗн иккӗмӗш сессийӗнчи инвестици пулӑшу парасси ҫинчен калакан саккуна улшӑнусем кӗртрӗҫ. Патшалӑх Канашӗн комитечӗсене йӗркеленӗ, депутатсем ӗҫе хатӗр. Тухӑҫлӑ вӑй хума ковид та чӑрмантараймӗ. Парламентарисем прививка тутарнӑ. QR-кодсем пур. Инфраструктурный кредит тепӗр. Пирӗн муниципалитетсене ҫак кредит питӗ кирлӗ. Ҫулталӑк пуҫланиччен 500 миллион инфраструктурный кредит сам ӗнтӗ илнӗ пирӗн муниципалитетсем. Халь тата тепӗр 200 миллион вӗсем илеҫҫӗ. Депутатсем инвестицие пулӑшу парасси ҫинчен калакан саккуна улшӑнусем кӗртнине ырларӗҫ. Инвестици политикипе ӗҫлекен Канаш субсидипе тивӗҫтерес ыйтӑва пӑхса тухӗ. Производствӑна тӗпрен юсама тата тӗрлӗ хатӗр туянса вырнаҫтарма кайнӑ тӑкака саплаштарма пулӗ. Эпир хӑйсен ӗҫне пуҫарса янӑ ҫынсене тӗрев парас шухӑшлӑ. Инфляци тата ытти синкерлӗ пулӑмсенчен пирӗн вӗсене хӳтӗлемеллех. Хӳтӗлев виҫине услам хӑй палӑртать, пӗлтерчӗ Патшалӑх Канашӗн экономика политики, бюджет, Финанс тата налук ыйтӑвӗсемпе ӗҫлекен комитет ертӳҫи Виктор Горбунов. Депутатсем ҫирӗплетнӗ килӗшӳ патшалӑх парӑмӗпе татӑлас вӑхӑта тӑсассипе ҫыхӑннӑ. Ҫапла вара васкавлӑ парӑмран хӑтӑлса юлнӑ укҫана ытти ҫӗре хывма пулать. Сӑмах сахалтан та 1 миллиард та 300 миллион тенкӗ пирки пырать. Мы за бюджетные средства строим инфраструктуру. Эпир ку укҫапа инфраструктурӑна ҫӗнететпӗр, тӗрлӗ проект пурнӑҫлама яратпӑр. Вӗсен шутӗнче ҫурт-йӗр хӑпартмалли блоксем тӑвакан завод, Шупашкарти аш-какай комбиначӗ, технопарк, микрорайонсене юсаса ҫӗнетме те каять вӑл. Депутатсем тӳлевсӗр юридици пулӑшӑвне тивӗҫҫисен списокне те анлӑлатрӗҫ. Унта вӑрҫӑ ачисем, Совет Союзӗн тата Раҫҫей хисеплӗ донорӗсем, Чернобыльти аварие пӗтерме хутшӑнса тата ытти синкерлӗ пулӑмсенче радиаци илнисем кӗреҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Олег Прокопьев, Татьяна Молокова тата Павел Иритков. Куславкка районӗнче Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене тӑвакансене халалланӑ комплекса тума хыснаран 145 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Паян унта хӗрӳ ӗҫ пырать. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев унта пулса курчӗ. Тимӗртен 38 стела, гранитран 21 стела пулмалла. Кирлӗ хатӗрсене илсе килме пуҫланӑ та ӗнтӗ. Халӗ палӑк никӗсне хатӗрлеҫҫӗ. Ҫавӑн пекех икӗ ҫурт тӑваҫҫӗ, сӳнми ҫулӑм лапамне хатӗрлеҫҫӗ. Кунта газ ҫитернӗ. Пӗтӗм ӗҫе раштав уйӑхӗнче вӗҫлемелле. Тепӗр ҫул музей тума пуҫласшӑн. 2024 ҫулччен кафе, хӑна ҫурчӗ ҫӗклеме палӑртнӑ. Пӗтӗм ӗҫсем пирӗн планласа хунӑ пекех пыраҫ. Пӗтӗмӗшле ҫак проекта пурнӑҫа кӗртме 300 ытла миллион укҫа кирлӗччӗ. Ҫавӑнпа та эпир 145 миллионне Чӑваш Республикинчен хыснинчен уйӑртӑмӑр. Ыттине, ытти укҫине пирӗн Раҫҫей Федерацийӗнче пысӑк корпорацисем пулӑшнипе ҫак ӗҫсене тума пултартӑмӑр. Ҫак пулӑшу ӗнтӗ вӑл чӑн малтанах тӳлевсӗр тӗрлӗ енлӗ материалсем пире пани тата ытти ӗҫсене туса панинче пурнӑҫа кӗрсе пычӗ. Куславкка районӗнче пурӑнакан ҫынсем вӗсемшӗн ҫак мемориал ҫӗклени питӗ паха. Юнашар ялта пурӑнакан ҫынсем хӑйсен ҫӗрӗсене шалусӑр уйӑрса панӑ ҫак мемориал ҫак вырӑнта ҫӗклентӗр тесе. Малашне ҫак мемориал, мемориал ҫӗклес ӗҫе пӗтернӗ хыҫҫӑн ҫакӑнта музей пулмалла. Эпир вӑл музейра пуҫтаратпӑр вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче ҫынсен ӗҫленӗ докуменчӗсене. Ҫамрӑксем кунта килсе ҫак мемориала курнӑсӑр пуҫсӑр музея курса вӗсем ҫав документсене чӗптеме май килӗ вӗсен. Ҫавӑнпа та эпир паянхи куна ҫав ӗҫе тума ӗҫлетпӗр. Кӑшӑллӑ чире пула лару-тӑру ҫивӗчленсе пынӑран хӑшне-пӗрне уйрӑмах пӗчӗк тата вӑтам бизнеса налук ҫӑмӑллӑхӗсем панӑ. Шел те, ковид 19 парӑнма шутламасть. Тӑкаксем пысӑкланнине, тупӑш чакнине кура бизнес влаҫран пулӑшу ыйтать. Министрсен кабинечӗн йышӑнӑвӗпе нумай ачаллӑ ҫемьесене транспорт налукӗнчен хӑтараҫҫӗ. Халиччен ҫак ҫӑмӑллӑхпа пилӗк тата ытларах ачаллӑ ҫемьесем усӑ курнӑ. Малашне вара виҫӗ е ытларах ачаллӑ ҫемьесене те пулӑшӗҫ. Чӑваш Республикин финанс министрӗ Михаил Ноздряков пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫӑмӑллӑхпа кӑҫалах усӑ курма тытӑнӗҫ. Ҫакнашкал ҫемьесем республикӑра 3000 ытла. Вӗсене тӳлерен хӑтарнӑ май бюджетра 9 миллион тенкӗ хушма укҫа кирлӗ. Ҫавӑн пекех чукун ҫул тытӑмне кӗрекен предприятисемпе организацисене те пурлӑхшӑн тӳлекен налук тӗлӗшпе те ҫӑмӑллӑх парӗҫ. Нумай ачаллӑ ҫемьесене транспорт налукӗнчен хӑтарнишӗн питӗ лайӑх хыпар тесе йышӑнатпӑр. Пирӗн пилӗк ача, машина та пур. Чӑнахах та, ҫитес вӑхӑтра ҫак ҫӑмӑллӑхпа усӑ курма тӑрӑшатпӑр. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев наукӑпа аталантаракансем тата литературӑпа искусствӑра тӑрӑшакансем валли уйӑхсерен паракан пособисем тата патшалӑх стипендийӗсем ӳсни ҫинчен пӗлтерчӗ. Паянччен ҫак хавхалантарусен виҫи 3 пин тенкӗ пулнӑ. Ҫӗнӗ ҫултан 5 пин тенкӗпе танлашӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн ҫулсерен паракан гранчӗсен виҫине те ӳстернӗ. Вӗсене театр, юрӑ-кӗвӗ, хореографи, музей ӗҫӗ тата халӑх ӑсталӑхне аталантарма параҫҫӗ. 2022 ҫул валли 5, 3 тата 1 миллион тенкӗлӗх икшер грант парӗҫ. Паянхи куна сӑмах виҫӗ проект пирки пырать. Вӗсенчен кашнине 3 миллион тенкӗ яхӑн хываҫҫӗ. Хушӑ тӑрӑх ҫак тӗллевпе республика бюджетӗнчен ҫитес виҫӗ ҫулта тата 20 миллион тенкӗ те 700 пин тенкӗ уйӑрма шутлаҫҫӗ. Эпир искусствӑпа культура ҫыннисем питӗ савӑнтӑмӑр, хӗпӗртерӗмӗр. Савнипе савӑнӑҫ, анчах та ведь ӗҫлемелле малалла. Кашни кун ӗҫлемелле, кашни кун шутламалла. Мӗнле пирӗн, хамӑр енчен калап ӗнтӗ, мӗнле пирӗн юрӑсем, мӗнле пирӗн пирӗн итлекенсене килӗшекен концерт программисене тумалла теп, тумалла теп. Пирӗн патне халӑх туртӑнтӑр теп. Ҫитес ҫул Шупашкарти вунӑ ача садне тӗпрен юсаса ҫӗнетмелле. Проектпа смета докуменчӗсем хатӗр. Кӑҫал вара тӗп хулари 11 ача сачӗ тӗпрен улшӑнӗ. Хыснаран 318 миллион тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Чӳк уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен пурне те хута ямалла. Сакӑрӑн пиллӗкмӗш ача сачӗ вара шӑпӑрлансене паян йышӑнма пуҫларӗ. Куншӑн ачасемпе тата ашшӗ-амӑшӗпе пӗрле пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те савӑнчӗ. Таврара хаваслӑ кӗвӗ янӑрать. Кривов урамӗнчи ҫиччӗмӗш ҫуртра ҫур ҫула яхӑн шӑплӑх хуҫаланнӑ хыҫҫӑн тинех ача-пӑча шавӗ илтӗнме тытӑнчӗ. Юсанса ҫӗнелнӗ садик алӑкне ҫӗнӗрен уҫрӗ. Пӗчӗккисем питӗнче йӑл-кулӑ ҫиҫет. Ашшӗ-амӑшӗ те тӗпренчӗкӗсемпе пӗрле савӑнать. Эпир Лерӑпа ҫак садик уҫӑласса тахҫантанпах кӗтетпӗр. Ҫак садик хӑвӑртрах уҫӑлтӑр тесе эпир воспитателе пулӑшма та килтӗмӗр. Чӳрече ҫуса пулӑшрӑмӑр, кроватьсене тусанран шӑлса патӑмӑр, игрушкӑсене ҫуса пулӑшрӑмӑр. Ман ача питӗ хаваспах ҫӳрет, савӑнать, килӗштерет ҫак садика. Питӗ тав сӑмах калас килет пурне те ҫак садика уҫма пулӑшнӑшӑн. Садикӗ хитре, таса, лайӑх. Ман ача питӗ савӑнать ҫак садика, ҫак илемлӗ садика ҫӳренӗшӗн. 1970-мӗш ҫулта туса лартнӑ ҫурта халь тӗпрен юсанӑ. Тулашне илемлетнӗ, ҫивӗттине улӑштарнӑ, канализаци тытӑмне тата шыв пӑрӑхӗсене ҫӗнетнӗ. Каласа парӑр-ха тархасшӑн, ҫакӑнта юсав хыҫҫӑн сирӗн ача сачӗ мӗнле ылмашӑнчӗ-ха? Юсав хыҫҫӑн пирӗн ача сачӗ пӗтӗмпех ылмашӑнчӗ. Коридорсенче те, пӳлӗмсенче те, пур ҫӗрте те пирӗн илемлӗ. Вот ҫакӑнта коридорта та хулан паллӑ вырӑнсене курма пулать. Акӑ тӗслӗхрен, Чӑваш драма театрӗ. Ҫакӑнта ачасем килеҫҫӗ, ашшӗ-амӑшӗсемпе пӑхаҫҫӗ, паллашаҫҫӗ, каласа параҫҫӗ пӗр-пӗрне. Нумай ҫӗнӗлӗхсем кураҫҫӗ. Эсир апла пулсассӑн хӑйне майлӑ тата хула историйӗпе те паллаштаратӑр ача садӗнченех. Ҫапла, ача садӗнченех пирӗн истори, чӑваш йӑли-йӗркипе паллашаҫҫӗ. Хӑтлӑ ҫуртра 140 ытла ача вӑхӑта усӑллӑ ирттерет. Вӑл кашни ир ултӑ ушкӑнри ачасене йышӑнать. Тӑватӑ уйӑх каялла ҫеҫ ҫакӑнта ҫара стенасем пулнӑ. Халӗ вара кунта ачасене вӗренмелли, тавракурӑмне ӳстермелли темӗн те пур. Ҫутӑ та илемлӗ пӳлӗмсем. Ҫак хӑтлӑха кӗртме хыснара 33 миллион тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Бахтияр Велиев. Аттесен кунӗ ҫывхарать. Ҫавна май Чӑваш Енре аттепе пӗрле хусканусем тӑватпӑр флешмоб пуҫланчӗ. Аса илтеретпӗр, ҫак уяв Раҫҫей Президенчӗн хушӑвӗпе килӗшӳллӗн кашни юпа уйӑхӗн виҫҫӗмӗш вырсарникунӗнче пулать. Конкурса хутшӑнма кӑмӑл пулсан ашшӗпе пӗрле ачи-пӑчи те зарядка тунине видео ӳкерсе илмелле те Инстаграм е ВКонтакте хутшӑну сечӗсене вырнаҫтармалла. Постсем ҫухалса ан кайччӑр тесе ятарлӑ хэштегсемпе палӑртмалла. Флешмоба чи малтан хутшӑнакансем хушшинче спортпа туслӑ Трофимовсен ҫемйи пулнӑ. Петр Трофимов нумай ачаллӑ атте, хӑвӑрт утассипе пӗтӗм тӗнче спорт маҫтӑрӗ. Вӑл Варварӑпа Катя хӗрӗсемшӗн тата Ваня ывӑлӗшӗн питӗ лайӑх тӗслӗх. Ял тӑрӑхӗнчи халӑх паянхи кун мӗн ӗҫлесе пурӑнать, унта мӗнлерех производствӑсем хута каяҫҫӗ? Ҫак тата ытти вун-вун ыйтӑва кунсерен ҫутатать пирӗн ӗҫтеш, Чӑваш Ен наци радиовӗн аслӑ редакторӗ Владимир Егоров хӑйӗн Ялтан яла автор кӑларӑмӗнче. Ҫак кунсенче унӑн ял пурнӑҫне сӑнлакан кӑларӑмсен ярӑмӗ Пӗтӗм Раҫҫейри конкурсра ҫӗнтерчӗ. Ҫулла-и, хӗлле-и, ҫулталӑкӑн кирек хӑш тапхӑрӗнче те ял ҫыннин ӗҫӗ пӗтмест. Пирӗн ӗҫтешӗн Владимир Егоров журналистӑн та ҫавнашкалах. Пӗр-пӗр хуҫалӑхра тыр-пул пухса кӗртеҫҫӗ-и, ҫӗрулми кӑлараҫҫӗ-и е урӑх ӗҫ тӑваҫҫӗ – ҫак пулӑмсене хӑй куҫӗпе курса вырӑна ҫитсе пуян репортажсем хатӗрлет вӑл. Кӑҫал та радио итлекенсем ялтан яла ярӑмри ҫӗнӗ кӑларӑмсене итлесе киленеҫҫӗ. Вӗсенчен хӑшӗ-пӗрне журналист Раҫҫей кооперацийӗ 190 ҫул тултарнине халалланӑ. Эп хам та ялта ӳснӗ ҫын. Ҫавӑнпа та мӗн ачаранах эпир ял пурнӑҫӗнче пирӗншӗн райпо лавкки мӗнлерех пысӑк вырӑн йышӑннине пӗлетпӗр ӗнтӗ. Вӑл кӑшт хӑйне май воспитани те панӑ пулӗ, лавкка вӑл йӗркелӗхе тытма тӑрӑшать, ҫамрӑксенче те, ял ҫыннисенче те. Раҫҫейри потребительсен кооперацийӗ ирттернӗ пултарулӑх тупӑшӑвне вунӑ ытла регионти калем, теле тата радио ӑстасем хутшӑннӑ. Унта ҫӗнтерни малашне те хавхаланса ӗҫлеме хистет, палӑртать Владимир Егоров. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Татьяна Трофимова, Сергей Емельянов. Ҫак хыпарпа кӑларма вӗҫлетпӗр. Кӑсӑклӑ пулӑмсене, районсемпе хуласенчи ҫӗнӗлӗхсене сӑнлакан видеосене пирӗн пата саккӑр тӑхӑрҫи 26 21 5 21 21 номерпе ярса е шӑнкӑравласа ҫырса пӗлтерме пултаратӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен.